Olaing'urani le Koipa TV, ore tenolong kitii ake ele duka lena nasa Nakuru, kiyaki akeyie imbaa anaa naa naipirta esiai e kuna olong'i arashu ene dijitali arashu esiai pookin akeyie nikijo ene comedy, esiai akeyie pookin matejo naipirta naake ele osho le Kenya onkuapi pookin akeyie arashu olosho dunia nalulung'a. Ore taata tena olong nikitaparana emurua nikijo ene Lando tena anasa e Nakuru, natumore irbarnot aare laake le group naji ene Master Comedy, naa kaikaribisha ake toldaikani leme kumok meetu aliki iyiok inkarn enye neliki iyiok ajo kalo kasi ninche eesita. Karibu oleng. Ashe oleng. Keji iyie ng'ae? Ore nanu toonkarn naa kaaji Enkirisai. Enkirisai. Enkirisai oontang'enoi. Oontang'enoi. Yeah. Oloshi ntang'enoi? Oloshi ntang'enoi ekobo. Kesipa pi. Hoo iyie entawuo? Kaaji Bob. Eke. Dominic. Ehe. Olekidis. Naa kop ing'ua? Aing'ua Narok. Ehe. Rotian. Kesipa pi Rotian. Oo iyie etejo dii aing'ua iyie? Aing'ua nanu Ololulung'a. Ee iltung'anak lolulung'a. Ewueji neji Kotolian. Kanyoo oshi euni tenkop inyi? Irpaek. Irpaek. Onkuashen. Onkuti poosho. Ayia, nkuti poosho. Nkuti poosho? Meuni oleng? Mme oleng. Okay, oo tenkop inyi? Keuni engano, Ehe. irpaek. Neeku matejo ore tenkop inyi ore enchapati free. Free, ore enkurma free. Oo mpoosho. Inoshi tokitin taa naapikisho noshi. Tapala, tapala. Apal? Tapala. Apal itu elimu? Tapala. Nitejo keuni. Neeku matejo imata orgali. Oleng. Amata orgali ormushele meuni tenkop inyi? Ah, meuni. Oo dee engano. Meuni. Ore sii duo engano meuni sii ninye oleng. Ekipuo oshi aapuo Keyiarakishe iyie nchapatini penyo. Ing'as naa aitokitokie, kajo ing'as aitokitokie enkare. Enkare ooyie kai iko? Nchapatini? Maa intejo shalalala. Iyie shalalala. Ai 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 olaing'urani le Koipa TV. Idol taata maajabu tenewueji. Etejoki taa, etejoki etang'asa ayier enkare. Amaa enkare teniyier nchapatini loomaasai amaa duo eyeyeyey amaa taa dii kang'ae oshi nikiyiaraki nchapatini amu mayiolo inya iyie nchapatini itu duo adakata enchapati enaikuni? Eitu adu naaji nanu pemayiolo enaikunakini eyiarata pii. Oi amaa amu keuni enkano tenkop inyi kanyoo iyiolo ateyiara enchapati? Ore amu keuni enkano, ijo dii mikinyor inchapatini oleng. Kesipa pii orpaek inyanya irpaek inyanya irpaek? Ekinyang'u iloopejo. Iloopejo iloopejo we nkurma? Ekijo enkurma kidogo kidogo. Kesipa pii. Aha, apa amaa taa apa amu ore apa tedukuya ishomo emishomo sukuul? Ee, ashomo olee naiterunye enelakua. Kanyoo apa iyieu niaku piinteru nursery? Ore paajo nursery, najo nanu ore oshi kulo tung'anak oomir ingarrin naakwet oleng naa kepuo aisomea. Olderefai? Ee. Oyie enkerefai oontang'eni kanyoo apa iyieu niaku? Kayieu apa nanu naaku olfundi loo noshi ajijik osoit. Ngorofani? Ee, oo nena ajijik noshi naado. Nena naado. Ee. Kesipa pii. Aha, oo naa amaa taata indipa dii mindipa dii nkilasini isiet? Aidipa. Nkajijik isiet taa? Okay, paa amaa taata piindip nintoki aaku ninye iyieu amu aba iyie naarri ore ake paaton ore ade apa atii naa nursery naa kayieu apa naaku olderefai le nteke. Ore naake peebaiki class eight tikirayie ake nainosaki. Neeku kayieu naaku mayiolo olfundi naibelekeny. Ore paiteru form one nibelekenyari ooyie. Ore nanu paaishu nkilasini isiet naitoki taa aaku ijo kayieu naaku olderefai. Loongarrin? Olderefai loongarrin. Ooyie oo piindip class eight. Ore ninye eton eitu aidip class eight, ore atii noo class five four, etii apa iltung'anak lotii imbukui impishai e social studies. Neeku iyie neeku nikipiki embuku empisha? Ee kajo apa nanu ore pee isuma oleng nikipiki nena bukui metaa iyie oing'or inkera. Ooyie enkerai sai entang'eno itabayie doi iyie musho enkisuma? Ee eton taa dii eitu ebaya amu ijo dii ore ake paitoki ajing enkae level nayieu naaku enkae toki neeku kadol taa anaa kaloito oleng amu atala naa apa ninye aaku neeku eton ake ayieu nalo paadol tenaa kalo alo aaku naa kenya entoki nalo aaku. Iyata duo oshi enkitok? Matapal. Eji matapal, matapal. Ooyie Bob, iyata iyie enkitok? Ore duo ena enkitok. Naa itii osokoni kwanza? Sokoni? Ee. Katii. Itii sokoni? Ee, katii. Neeku paa amaa taata tenikipik ade iyie aajo ketii ele tung'ani sokoni nikitum enkerai nikincho iyie, iyieu ade? Maa emincho duo eyau koon kake najoki mashomo aitembea duo agelaki koon. Ooyie enkerai itii iyie sokoni? Ee kake ijo dii ketiu anaa enchoto ormalenke atii kagira ake ailenka, ailenka. Enchoto ormalenke. Enchoto ormalenke neeku kagira ake Ore ake ailenka. enchoto oonkitunkuuni mewang. Ata enchoto orkikua ekinyali ake nikinoto ine neeku enda. Ai ooyie kaa shoto itii iyie osokoni? Olee atii maa enoshi eeta oshi enoshi kiti toki naa keji grapes. Amaa dii grapes iyiolo iyie entoki naji grapes amu atalaikine nanu. Ji grapes. Ing'ura taa sii ena camera. Ing'ura sii ena camera. Toliki sii iltung'anak ajo kanyoo eji grapes. Ijo kajo oltung'ani oshi oji Grace anaa ijito dii nyoo? Katiaka grapes. Grapes. Ji grapes. Mayiolo taa grapes. Igira aipang' iyie tosokoni soon. Olaing'urani le Koipa TV, iyiolo ajo kainyoo kigira aiteng'enisho, nikigira aiteng'enisho imbaa naijo kuna. Ore apa piinteru oltung'ani sukuul naa ias ijing' sukuul iyieu niaku olderefai arashu niaku olarewani akeyie loongarrin akeyie lorpikipiki akeyie aiko nejia, nijing' likae iyieu niaku ormalimui. Kake ore ilepita enkisuma agolu nikimbelekeny. Kake mayiolo taa nanu olaing'urani tenaa itii iyie lelo laa kibelekenya metaa ore saai entoki nitaa arashu aa course niewuo aas te university arashu aa te college naa kibelekenya metiu enaa enapa. Amaa enkiti saa iyiook ntang'enoi toldakikai obo kigira aidip, amaa enara course apa nitaasa iyie, kenapa nitejo kaas itii nursery? Emenyika ninye pii, amaa naa amu kayieu apa naaku olderefai, nayieu naaku olfundi. Ore tenakata naa esiai oldakitarini ajing'ita, mayiolo meeta ina apa najito tidie. Miata iyie. Oyie amaa taa amu ore apa esiai ino naa itejo duo iyieu niaku siyie nyoo? Imbaa kumok oleng. Imbaa kumok. Amaa taata iewuo aas enapa niyieu? Olee mee ninye ataasa. Kelama. Entoki napaashari oleng. Kepaashari oleng. Ashe oleng olaing'urani le Koipa TV. Naa ninye indim atiaki ilaing'urak lang. Kajoki ilaing'urak le Koipa TV, maendelea aing'or Koipa TV, nikisubscribe, nikifollow tenewueji te Facebook, te Twitter, Instagram, ailepunye doi kulo wasanii lolosho le maa. Amaa kindipita amu kayiolo ajo ira sintai irbarnot otii ena siai ake mtandao, ena siai iasita tele kasi le media sintai. Kainyoo indim taata atiaki kai etii platforms inyi, kakwa nkarn peetumoki iltung'anak naa ailepunye sinche ntae? Kiata Maasa Comedy, kiasita comedy tenewueji, kigira aitiship Irmaasai, nikinteng'en doi olosho te taswira nagira aendelea saai iltung'anak aapuo enkishui natii saai. Ajo ashe oleng. Oyie enkiti saa iyiook ntang'enoi kindipita, kainyoo indim atiaki ilaing'urak naa le Master Comedy, ninye branding ng'ejuk naa ninterutua ake det. Kainyoo indim atiaki ilaing'urak le Koipa TV kuhusiana ena platform inyi? Kainyoo indim atiaki? Ore naaji nanu entoki nabo naidim atiaki ilaing'urak le Koipa TV tenebo enaa Master Comedy peesuj iyiok te platforms pookin, amu ore inewueji neme enkitakweni ake natii, ketii enkiteng'ena, intokitin kigira aiteng'en iltung'anak, ketii entoki naa ore piisujaa nidol ajo ore piijo airelate o maisha natiiki tenakata naa nena tokitin kigira aiteng'en iltung'anak. Neeku kayieu naaji najoki iltung'anak ore iyiok nikitii Master Comedy, tusuja iyiok Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok naa Master Comedy. Najoki sii metusujai Koipa TV tenena platforms pookin. Okay, olaing'urani lai le Koipa TV, ore ake te kuna oitoi ake ya mtandao itum ake iyiok enaa Koipa TV J.S Ole Koipa, the CEO of his own empire, kitii ake nena oitoi pookin tenaa interviews iyieu pookin akeyie toosho esimu nikibaiki iyie. Amaa kindipita kulo payiani amu kayiolo ajo eetata brand naji ene Kituyian Photography, kakwa amba taata etumieki ntae official metaa ore paa taata eyieu oltung'ani wedding neyieu empisha newoshi empisha, kakwa ambai taata etumieki ntae tenkoitoi dorrop oleng? Ore taa naaji nambai naatumieki iyiok esaa pookin naba enaa eniyieu iyiok, indim naaji atoosho ormosori 2 1 6 3 4 2 6 3 ashu ormosori 1 4 6 9 8 4 5 katitin 2. Kijo ashe oleng. Amaa keeta oitoi nabo nasujieki ntae enaa yie Bob tenaa iyata kulie ambai nindim anotie nikindimi anotie? Ore namba naidimi anotie naa 0708 601 649. Ashe oleng. Naa ine kintabaiki enkolong e taata. Kiponu ake kila enkolong e Jumapili ene Jumamosi kiyaki ntae kuna tokitin naapoito dukuya tiatua olosho le maa o teseuseu nalulung'a. Koipa TV Kenya o tenebo o Master Comedy tenewueji ake tele duka le Nakuru o tenkop pookin niyieu nikibaikinyie iyie. Kijo ashe oleng.